Accha hakka, ami Biju melagan honna utpotti gocche gurine tui mone goroj? Lolite gocche de. Hiya? Utsob gocche de ai, utsob gocche de. O, Lolit? Lolit Chakma. Ab te do baba, te hissu hobor no pai, tai do jeye di. Te hobor no pai? He? Hobare sale. Te Biro babu hoi diye, Lolite bilen, polim bilen, te bilen mane uddokta ai. He. Te tuiyo hotte o? Lolite. O. He? He. Jemon se bojor te oi Biju melagan iye gocche, bekkuno utsaho diye Biju mela, Biju mela pelle. Te Biju mela jen, Biju hinye jebe tar loge loge hi gorillo? Ei Lolite, te aro manuj jode jade motamoti 30-40 jon manuj jode nei, adaman bong elo. Adaman bongi, ei Kolpoturu gacchoi. Hi nang hoide Kolpoturu gacchoi bongi. Siyot sanna piye. He. Ei se duroi. Te tui hobor pacche, te to doge salen Lolite mane polim uddokta. He. Ek ekjone ek ek jakka no hon. Iyen oro, iye. Aro do arek dagiye nanu ola don, mane noi gurinei arek dagiye hon. Ek jone hotte sibe nangan hi diye loi? Luchai Chandra. Luchai Chandra bili. Te poli meeting dakke de. Luchai Chandra honna hor bai sibe honna. Ejo baji age bili Luchai Chandra. Sibe Sadone hoye de. Sadon Changmai. Hotte Luchai Chandra poli iye hocche gurinei. Se poredi. He? Se poredi. Se poredi? Siyen poredi. Accha. Ekkere first iyegan thoi dongotte tomare mui. Oi, oi, oi. First salen main mane iye bo olode Lolit. Lolit. Oja Bandor bo olode Lolit. Lolit. Kolpoturu gaccho sen je se bojor Kolpoturu gaccho adam bongi. Kinecharon para adam, sokke ek elo bekkan. Hukkul hujim hul, bekkan bongi. Oi, hi nang hoide, ikkine Taluk Docche adam uccho no bongi oi. Ha. Te sanna banna hingiri tuli de, hi dokke guri de, hobor panye sine ekka gurinei. Sanna je jedok pare te dun sokkene. Sera na tuana ode. He, je sedokke. 1 tenga, 2 tenga, motamoti je jedok pare. Ja, tengar jotesto dam elo hale. Iye amar man bola Moni Mohanore honne uddokta na hi anye hikkan hi hon, te siyen hi? Siyan elode, oi jemon utsaho degi diye thayo. He. Oi tara loge loge ajol iye. Ajol iye olode Lolit. Muktiyar bu. Muktiyar bu. Mui hobor pange siyen ai. Ama mai aji lagai ecche iyot Hinasoron Talukdar parar. Hi nang, hakka nangan? Nolini Mohan. Nolini Mohan. Nolini Mohan Changma idu elong ami. Te ei Biju mela ba Biju utsob, iyen pulim huttun utpotti oye? Hamot sunnoi tui? Hi hobor pach hoi ekka hobe ni amare? Hanadi ekka hom suni. Hodung. Oi, ho, ekka. Aji, aji. Oi, le utpotti oyede ei Biju melagan Manjmara. He. Jemon Lolit, tar pore Pitti Hujum, er pore balukko elo, elak. Na, na, polim. Manuj, je manuccho hoda horai, sibe olode oi last-e. Aro hoyse do Biju mela. He. Ei je last-e iyo. First ta iyen, mui siyen hoi dongotte. Ekkore first. First iye bari gocche de, hono hi Chandra olode? Lolit. Lolit, oh, Lolit. Lolit Mohan. Oh. Te do angu anga mukke uji oi de. Te angu anga oi ekkuna.